Hello, Mising réngam kané tani réngam lo kumpasudung. Silo ngo gídung mane, nam ngoluk honti bulu kai Bihur pic émna photo marisu émna pé, ngoluk Silung hobo gídung marisikolo. Odok légapé ngokom gídung. Nobulu supak appí dé ready lubo, marisuné marisudubo. Nolum kamoye. Hoko marisuduji. Keijonko marisuduji Bihur pic émna appí dé marisudung. Nolum kamoye katíl dulang. Video ho skip mapé. Sé, bulu marisuné dé. Bihur pic. এইটো কেমেৰামেনটো। এইটো মোৰ ভিনদেউ। Jega ho Sumuni Bari lo bulu marisikol gídung. Aipé kapodu né bidak baru. Bidak place sé. Japi ém ngom bomla gídung, he bulu. Photo marisunam légapé. Photo marisunu kídí dai, cycle hum kato. Anyi né anyi dung. Marisuné marisutílang idung, aipé bulu mépola. Marisudung. Tani dété gímang baru, okai ko, marisuné dé ekjon, duijon, sarijon ko gídung, marisikolo. Camera mari. Sister. Hi, didi. Ngoluko marisuye supak, magbong onye. Finally, ngolu marile sutobo, odokké ngolu gídungkubo, cameraman kídí tíla agotte gídungkubo. Odokké supak ngolu football lakkal ge. Édémpila mane ngolu gídungkubo na. Odokké video dém kapé katoji, like pénam, share pénam, comment pénam. Aru subscribe pénam ajjoke nitpanyo. Odokké ruik duné bell icon dém dobai pénam ajjoke nitpanyo. Odokké édém dobai pémílo ani ani video kapatíl duye. Odokké silo kolop lépola bye. Bye bye.